A G2R, que decíamos iba a plantear carrera dura antes del Conde Barra, pues un ritmo de momento. Vamos a ver a esos 2 kilómetros que hay a 4 del Alto, que son los más duros, si pueden hacer ahí una selección, más que nada para eliminar a gente de Sky. Sí, por supuesto. Eso, yo creo que lo primero tienen que ir eliminar a estos escuderos. Pues espera un momento que vamos a una pausa y ahora justo antes de la misma vemos cómo corren. Bueno, cabeza de carrera pasando por la zona ahí de la estación. Se llaman estaciones de esquí, pero ya son...